sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga naarestong suspect sa drug operation sa Mabolo, Siyudad ni Naga, mga drug surrendery as in under probation. Banghalabang badil kang CIDG Camarines Sur kabali subot sa nasulo kasudma. Follow-up investigation kang Bureau of Fire Protection Naga nagpapadagos. Mga heavy equipment kang Nia Bicol nagamit tulos sa paglinig kang mga irrigation canal. Mga may sadiri nin e-vehicle sa Naga nag-atindir sa road safety seminar kasubagong aga. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo ang sa indong tagapagatod Bareta. Mga heavy equipment ka National Irrigation Administration tulos na pakinabangan kan mga Irrigation Management Office sa rehiyon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos makabot sa opisina regional kang National Irrigation Administration ang binakal ng mga heavy equipment asin gibuhon ng halipot na blessing ka nakalihis na mga simana. Kinuana kang tulong Irrigation Management Office arog kang Camarines Norte, Albay Catanduanes asin Sorsogon Masbati Irrigation Management Office asin tulos ginamit sa paglinig kang sa ida mga sakop na irrigation facilities. Iyo po arog po kaning digdi sa ining sa Albay Catanduanes imo right after kang Saturday po na pinagkuha ini dinaratulos ini duman sa sa Pulanggi Albay kung sa po nagsagibo ning desilting works duman sa Hibigaris Dam. So duwang po ini itong downstream tsaka si upstream. So kung mahihiling po tabi nilo sir itong duman sa upstream na dam igwa na siya actually ning mga parts na tinubuan na nga ning mga duot sa sobrang pagka-silted na niya. So yun si pinag-enot po kang Albay Catanduanes imo sa pangunguna po ni Engineer Jess Bainas na maayos tulos dahil iyon din si itong Hibigaris na Irrigators Association ang pinakanainot na nagkaigwa ng request sa paggamit po kaning mga heavy equipment ta. Alagad ang mas nakakadisganar subot sa paglinig ka mga irrigation facilities, iyon na bako lang mga simpleng dahon o sanganin kahoy na nakabara sa mga kanal na pinagbubulusan kang patubig ang nahali. Nakakamundo na hanggang sa ngunyan po ang mga tao dahil pa din nakakanood maski pa ulit-ulit na pinag-i-encourage and pinag-i-inform ta sinda na iwasan ang pagparaapon po ng mga basura duman sa mga irrigation canals ta. Kasi kung mahihiling ta po duman, dapat ang pinaglilinigan lang po kang mga IAs and ONM personnel ta. Inilang na si itong mga dai mo maiiwasan ng mga maduduman sa mga irrigation canals na arog kang mga naputol na mga kahoy, si mga dahon na natipon sa mga kanal. But pag hinihiling ta po, ang mga basura na yaon na digdi, itong mga household na mga waste na mga putos po kang mga sachet, ng mga shampoo, si mga toyo, minsan mga diaper. Hagad man kang Nia Bicol na makapaghama lakdang ang mga nasa barangay nin mas magabat na pinalidad para sa mga sutil na ginigibong apunan nin basura ang mga irrigation canal. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakikipagkoordinar subot ngunyan ang Irrigation Management Office kan Camarines Sur sa may mga trailer trucks na iyan madara sa mga heavy equipment pasiring sa saindang lugar. Susug kay Ms. Maria Cleofe Baraero, ang 4 na Irrigation Management Office kaniya sa Camarines Sur, ang makakaresibinin sa rarong heavy equipment. Si Camarines Sur imo po, ang nangyari kasi is 4 na unit ang sa inda. Sabi ni Sir Dennis, ang samuyang regional manager, kaya natawan ang bawat district kang Camarines Sur. Yun na yan, ang Rinconada, ang nasa Partido area, nasa Libmanan area, and iningdigdi sa Tiri sa 2nd district. So since 4 siyaon sa inda, medyo dakul-dakul ang kaipuhan na darahon duman sa mga unit ninda, and ang napag-ulayan yata is kanya-kanya na nanakua para dadarahon na mismo duman sa mga district ninda. So nag-coordinate pa sinda duman sa mga extra na mga trailer trucks na pwedeng magdara kaning mga crawler type na mga backhoe ta. So igwa kaya kami digdi, ang kaya lang is 2. Padagos sa mga bareta,
Kasulo sa quarter kan CIDG Camarines Sur kasuudma, padagos pang iniimbestigaran kan BFP Naga. Kabali subuot sa nasulo iyuan mga service long firearm kan mga operatiba. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Babalikan ng mga investigador kan Naga City Central Fire Station ang lumang Marcos type building na nagsisilbing quarter o istaran kan mga operatiba kan CIDG Camarines Sur na nasulo kasuod mang udto. Susuki SFO 1 Don Pomposo, arson investigator kan BFP Naga, saro ang naputol na linya kan kuryente sa pinaghihiling na pinagikanan kan kalayo. Ang gulo po na kuryente ang pinagpunan saro po sa tinututukan ming aspeto ta base po duman sa mga residente duman po sa kuyan sa palibot duman sa luwas kang compound igwa po ning naputol na wire duman. Kabali subuot sa na-recover na nasulo, iyo ang nagkapirang long service firearms kan CIDG. Para makumpleto ang listahan kan mga nasulo, halatman kan BFP Naga ang report kan CIDG para masirpikaran na kabali ini sa nadanyaran kan nasabing insidente. Apwera kan quarter kan mga operatiba kan CIDG, sarayan man subuot in ebidensya ang nasabing lugar. Igwa po kaming mga na-recover na mga mga service firearms ninda and garo po pigpapa magkakigwasan din yung accounting po. Long and service sa firearms. Mayo po kami duman nahiling na mayo akong kaming kasi saro po ako duman sa naglaog nagkanta kami ning nag-recover kami ng mga possible evidence. Mga long arm po sa hiling mi po kung kaypuhan ning daning kaypuhan po ning daning certification. So kaypuhan po i-manifesto ninda, ilalag po ninda sa black and white po ito para ma-declare po para proper po ang pag-declare. Sa kanyan Mayo? Mayo pa po kami sir ning nare-receive sa inda and then baka po pag-conduct meaning follow-up investigation po. Yan tras tanto, daipaman makataoning kandidat ang BFP Naga kung pira ang danyos ka nasabing kasulo kasuudma. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sa Banwaan in Minalaba, Camarines Sur, sarong-harong sa Zone 2 Barangay Sagrada kanasabing Banwaan, ang nasulo asin pinagrespondihan kan Bureau of Fire Protection kan Minalaba, Camarines Sur. Mayo man na-report na nairido sa nasabing insidente. Mantang mayo pa man ipinapaluwas na resulta kan investigasyon ang BFP sa nasabing Banwaan. Sa iba pang bareta, tubod si LTO Naga Chief Grace Rojas na importanteng matukduan ang mga may sadirinin e-vehicle sa syudad ni Naga kan tamang pagsunod sa mga patakaran kung nagmamaneho kan sa indang e-bike, e-trike asin anupang klase nin bihikulo sa tinampo. Kasubagong aga, interong nagruso ang mga may sadirinin e-vehicle sa Balatas New Development Area para mag-atendir sa Road Safety Seminar kan Public Safety Office, LTO as in Naga City Police Office. Sa pagbabalikan Newsbreak, mga drug suspect na naaresto sa drug buy-bust operation sa Barangay Mabolo, syudad ni Naga. Drug surrendery as in under probation. Iyan as in iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
bus operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga nadakop sa drug buy bust operation kan PIDEA asin PNP sa Barangay Mabolo, siyudad ni Naga, Kasuudma. Mga drug surrendery asin under probation. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang surveillance video kang Philippine Drug Enforcement Agency sa sinasabing drug den sa Barangay Mabolo, siyudad ni Naga na pinagsakyada, Kasuudma. Sa inot na parte pasana kang bulan na presented ako lang impormasyon ang nakakaabot sa PIDEA dapit sa illegal na aktibidad sa harong kang suspect na sa idang target, Kasuudma, nakabali sa naaresto kay ba ang tulupang bisita kaini na subot na gagamit nin illegal na droga. Anas residentes kang Barangay Mabolo ang mga suspect. Bali ini pong operation ta sa Sonto, Barangay Mabolo, Naga City. Pagbungad pa lang kang Enero kay ning taon na ini, igwa na po ining report hali sa mga other law enforcement agency nagkakandak validation na ini nga ning harong kay ni Dominador Balino igigibong gamitan iyo ang drug den maintainer as in iyo ang subject mi kang buy bust operation ining si Dominador. Balikan suna-validate na po may ining impormasyon nagigibong kay ning drug den ining sa iyang residensya. Nagkandak po kaming casing surveillance as in validation na nag-ano man na positive ini na may pabalik-balik na tao digdi gigiboy ning pistuhan. Bali located kaya siya sa may gilid kang release kang train. Kang nagkandak na po kami kang buy bust operation Kasuudmang bandang alas 3:40 ning hapon, nagpositibo naman po ini nabakalan ang subjekta as in may naaresto pa kaming tulong individual na yaon duman sa laog na nagagamit kang illegal na droga sa residensya kining sa tuyang subject. Sa ginibong profiling sa mga naaresto, 2 subot tigdi ang drug surrendery, ang 2 under probation. Bali po ining ngunya na nadakop mi sa Mabolo, ang 2 digdi surrendery, ang 2 naka-probation. Kumbaga nadakop ng dati, nag plea bargain sa court, pinaluwas, balik na naman sa dating gawi. So doon naman, surrendery, so saro nagpo-proseso sa Barangay Drug Clearing Program, yung ani so community-based rehabilitation na ikakandak digdi sa Naga City Dangerous Drugs Board. Sa ginibong anti-drug operation Kasuudma kang PIDEA Naga, PIDEA Camarines Sur asin Station No. 5 kang Naga City Police Office naka-recover sinda ning 12 grams sin subot shabu na nagkakantidad 81,600 pesos. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nanutaran ni PIDEA Naga City Head Dennis Benitez na haros nagbalik na sa dating iligal na aktibidad si mga dating nagpahingalo durante kanakalihis na administrasyon na mahigpit ang kampanya kontra sa iligal na droga. Alagad padagos man subuot ang gigibuho na pagdakup kan PIDEA sa mga naiimbuelto sa iligal na droga. Dakol man po, majority po yung mga surrendery po, pabalik-balik po siya, sinda. Kumbaga, mga proseso, mga pirang, lalo na po so nag-transition po ng pagpalit po kayo ng administrasyon, dakulong po so buminalik. Kumbaga, so nahawara po so ano ninda sa takot ninda sa proseso. Last time po, medyo mahigpit baga so ano proseso kang operation. Ganyan po, nawara po so ano ninda. Kaya, nagbabalik na naman po sinda sa mga dating gawe, pero dala ko po mi po sinda para maano, kumbaga i-monitor mi sinda kung habo talaga. Minsan nagkakandak po kami ng house visitation. Sa police report, kinumpirmar ni Police Major Dennis Kendara kan Baaw Municipal Police Station na padagos ang ginigibong paghanap subuot kan kapulisan sa sospek na nakabadil asin nakagadan sa sarong miyembro kan PNP sa Banwaan in Tinambak, Camarines Sur na subuot nagkaigwanin anti-illegal drug buy bust operation sa nasabing banwaan. Saro sa 2 sospek ang nabuhay matapos darahon sa sarong ospital sa siyudad ni Naga. Well, as of the update, continuous pa yung ating illegal gathering, monitoring sa mga possible whereabouts ng ating suspect. Hindi naman tayo nagpapabaya dyan. May mga tao tayong itinas para mag-monitor at pinagtutulong-tulungan ng CSPPO yan para
madaling mahuli yung suspect niya. Sa iba pang bareta, nadagdagan na naman ang mga barangay na natauwanin bulong sa paagikan kapisanan ng mga barangay kagawad sa syudad ni Naga. Sa pamamayo ni Barangay Kagawad Jessa Ador, kan Barangay Carolina, syudad ni Naga. Kasubagong aga, pinagtauan mga bulong sa Barangay Bagong Bayan Sur, asin Barangay Pakul. Sa iba pang bareta, ginibongon yan ang huring aldaw kan blood donation drive kan lokal na gobyerno kan Naga na may katuyuhan na madagdagan ang manipis na supply ng dugo sa Bicol Medical Center Blood Bank. Susog kay Ms. Grace Guevara, Blood Donation Coordinator, maski tapos na ang blood donation drive kan syudad, nagpapadagos man subuot an arog kaining aktibidad sa Bicol Medical Center. For the month, last po ini, pero ugwa pa kitang mga barangays na makandak ning blood donation drive. And may mga nakaschedule ngunya na January, the whole year, gabos pong bulan ugwang nakaschedule ang 27 barangays kan Naga City. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page. Asin i-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.